Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sem naharwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Kodomtola amchaio. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Kodomtola thanani police. Salbrumno hasteni dalbidal amchaio phekmungni manwi khwnwi chanairokni bangmari kwbang khlai nukjagwi tongmani hai kheno sikokrokni bangmari bo kwbang khlai nukjagwi tongo. Sangrong sal horo kebo borok kwrwi sani sep naharwi rangchakni manwi khwnwi tei 20,000 cash rang khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Kodomtola amchaio. Abai patimungno nugwi mankha first sal phungo. Paithago koktwma rohorjakha Kodomtola thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi investigation khlaiwi naikha police. কে মানে আমার ননদের বিয়ে ছিল। বিয়েতে আমরা গিয়েছি, মানে আমরা বাড়িতে সবাই গেছি গিয়া। রাত্রে আর আসতে পারি নাই, সকালে এসে দেখি আমরা মানে এরকম দরজা জানলা ভেঙে চুরে ঘরে ঢুকিয়ে আমার কিছু 20,000 টাকার মতন ছিল, আর সোনা ধরো এক ভরির মতন ছিল, এগুলা নিয়ে গিয়েছে। এখন কাপড়ও হয়তো কিছু, কয়েকটা নিয়ে গেছে। আচ্ছা, কিরকম ঢুকছে ঘরে? ঢুকছে বলতে প্রথম তো আমার পাকঘরে জানলাটা ভাঙছে, ভাঙে এদিকে ঢুকতে পারছে না, আইছে সামনে গ্রিলটা, গ্রিলে আইয়া তালাটা বাড়ি দিছে, এটাও ভাঙতে পারছে না। তখন আমার ঠাকুরঘরের জানলাটার মধ্যে কাচের জানলা ছিল, তখন একটা বালতি নিয়ে কাচের জানলাটা ভাঙছে। ভাঙছে, ভাঙিয়া ঢুকছে, ঢুকিয়ে আমার মেইন দরজার দুইটা সিটকারি আসলো, দুইটা সিটকারি ভাঙছে, ভাঙিয়া ঘরে ঢুকছে। ঢুকিয়ে আমার আলমিরা আসলো, শোকেস আসলো, এটা ভাঙছে, ভাঙিয়া আমার সোনা এক ভরি আর 20,000 টাকার মতন নিয়ে গেছে। এবার থানাতে আপনি কমপ্লেন করেছেন, জানিয়েছেন? হ্যাঁ? কোন তো থানায় জানিয়েছেন? থানায় জানানো হয়েছে আমার ছোট দেওর অমিতাভ নাথ। Patimungo sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phlak aphla. Bureau Report, Chini Khorang.